Tervetuloa! Mina olen Stripper Marko. Eks ole? Muidugi, ja see on väga tore. Sul on sünnipäev. Ja vaatan sinu elulugu viimased aastad. Päris palju vigastusi. Päris palju kannatusi. Aga siiski väga kirev elu. Ma ütleks, et sul on veel nii hästi läinud. Sul on mingi kaitseingel. See ei ole muidugi mina. Aga siiski, pidutsed sa natukene liiga palju. Pole hullu. Sünnipäev. Käes on sünnipäev. See on lõbus päev. Saatas vanemaks. Aga seksi maks. Käes on kingipak. Laval uhke tort. Keha higine. Kurk on jalu. No sõbrad, kallid, tulge halli. Teeme ühe grupi kallis sünnipäev. Sest sul on sünnipäev. Palju õnne. Palju keppi ja ole ikka natukene ettevaatlikum.